for me mamuni akwaba eba Melodies Podcast YouTube channel so na senya mo amunim de dada no nkomo biaba etie for yese very interesting I say ye kasa na wotre wadwen se the entire way is na answer na ye betu aso na mesre subscribe na click notification bell na na da screen so sisia yene sa pepepe ema na yene sa latest news bi aba won sa ebeka na chese wa share na wa tre wadwen na da screen so biom omia eye bell ne so eye ade kokona ya tro subscribe no subscribe button no mia so a na adoma no so no we mia so na adoma no mia so na ebisa say notifications no dey hin na wo pa na we choose all notifications for yenesa emaye na yenko enkomo ne so a na nsen ya ye wo ho na ya yenim Councillor Lutrot munim Councillor Lutrot senia eto de bia na asem eye din na nsen ya ye wo ho na Councillor Lutrot in one of ni shows ne so na nsen munim say obo shows bebre okọ TV stations and radio stations so bebre na one of TV stations so okọ no na Councillor Lutrot ko ka say Sonny Badu any brother Sammy gospel musician brother Sammy Sonny Badu any brother Sammy send ya bomu eja omuti na omuti efuno enye bako say na wo hwa omo ye gospel musicians na as gospel musicians no enye fine se bomu beja omuti amanefu say na enye kra enye muamunim but me no makana boko ba muamunim say Councillor Lutrot or kan eto de den try or de edidi atemba akomienu bi be fam mo ati ase ba me no me kana boko but asemi nia ne say Councillor Lutrot ekokan say senia Sonny Badu ene bra Sami omuti omoja amomuti efuno enye na omonhwe the genre of music omoye omonye sebi omo a a Christopher efromo wiasendwumfo ni bi omoye omoye nyamenyum na uyo bia wo bo nyamenyum a according to Councillor Lutrot no ese wuti no twitwa ne fine na enye se obi a wo bo nyamenyum no ebegya emanetiefu na wokoka na omo sorry omo se fashion their style of brand eno na Councillor Lutrot can say enye baako say gospel musicians mo begya emamoti efu say na Councillor Lutrot we no de fame say ase brother Sami ene Sonny Badu no so mo yesa omo ya ase sebe imbodanfo nwa munim say Councillor Lutrot de okasa ya no de bibia fame nti de fame say omo jamuti ma nefusa in the name of fashion no as omo ya ase bodanfo and omo ya bodam na we say no obviously didn't go down well with brother Sami you know him say BBC no say Sonny Badu and reply mum but ye nim so be reply but BBC no eto de bia Sonny Badu ya bom pese wo be fi inyama bi say but eto de den ya obeba bontia be reply mum but Sonny Badu am be reply one be kashi but brother Sami bufu ya trese wo hwe senia na ensem quiet for obon say brother Sami bufu pa na threaten na wo ma no threats bia brother Sami manage for ya hwe ya yete ho na Councillor Lutrot abodam because wo hwe ensem a brother Sami say or the be Councillor Lutrot ensem a Councillor Lutrot kana brother Sami say no de Councillor Lutrot no sebe sane Jimmy nsem ne nkwasi asem na woti Ghana odi otumi fa celebrity bia na we di na tem o hwe Yvonne Nelson say otumi di na tem edi ne ba wa wo na kra tem say Yvonne Nelson ba no bastard child because say Yvonne Nelson na wo ba embra won ware ye otumi di na tem say Yvonne Nelson ya shawo because on ware ye na wa wo ba just say otumi can the plain odi celebrities atem plain na nsenya odi ekapin polo muni atem plain on na share ya program so no di na tem na brother Sami ka say masa
sa wo line na de bia wo di nkrofo atem ne sa nyama no memfa mba me so sa Yvonne Nelson asem we kra no ma yenko wi ane aba asem ne so sa Yvonne Nelson asem we kra no recently Yvonne Nelson eye Abeku Santana interview no ewo atu so ewo UTV na Yvonne Nelson eye ne ya se bo hwe Councillor Lutrota owo eye mba ewo ne family mu wo hwa owo yere na nsenya video bi call viral Councillor Lutrot over 3FM eye TV3 for omo FM station no mu ebie no ye friend 3FM no Councillor Lutrot ewo ho na bo kasa na ne birthday na nsenya na ne yere eba ho ebe ma na surprise nti no bo hwese ne na ekwa otumi se ne yere do ne ye nti na Yvonne Nelson o se ye ne ya se Councillor Lutrot ewo yere esanso ewo maame na bo mo be hwe ama Councillor Lutrot de bia wo ba bonten ebe didi mba atem se na ono eye ne ya na ono on blame Councillor Lutrot no be blame ne yere ene mba na omo ye close to him no se obo muntumi ntuni fo se nsem bi wo ho a enye se wo ka sa na Yvonne Nelson e kan wo hwa eye ne ya se Councillor Lutrot keka nsem bi se na Yvonne Nelson adam for pa ye friend chase forever ono mpo de odetudwa se wa wo be che Councillor Lutrot abona sumbia na we video no ono chase obe ma scatter say mo duye sa na chase de beto abonten because o hwe nsema Councillor Lutrot kafa Yvonne Nelson ho no so Yvonne Nelson ye na dan for pa ne ya na back to ye matter na brother Sami ewo ne Councillor Lutrot say masa sa won sem no men fan ba me so now me read the article away from celebritiesbuzz.com. I say it all happened when Councillor Lutrot recently criticized brother Sami and Sonny Badu, saying it was unethical for gospel artists Sonny Badu to allow their hair to overgrow. He also claimed their afro hairstyle is unsuitable to the kind of genre they do. According to him, they are rather insane, yet they claim it's part of fashion. To share their Councillor Lutrot can or say brother Sami any Sonny Badu no omo abodam na womo ja amamuti efusa no dambo but okokan ombeka say fashion into hwa asa we di omo atem ewo ho se wa wonim se nkrofo embodam na wo ka se omuti hwini nti no omo abodam na enye me ye Kristoni but me Kristoni na me ye no me gidi se nyame odi akomem enebu nipa aten enye senior or outlook te enye or dressing. Yes, a woman say or dressing decently mum but say wo be and dressing decently I me Christo som no and try me say enye say wo bu nipa kona aten and say o che nipa kona odo say o advice I do be advising na wo hia nipa kona e wo kokom na wo ka kire no say oh mesrel atare we de me ma adwen mu no mesre na nka wo besesa but ni nia no ejina nipa kone so me Christo som no sa na treme ene se wo ba bontin ebebu obi aten se wo senia wuti ana senia wadai wuti ni nti no enye Christo ni enye se wo yese dabi me Christo som ne de ese ma me bu obi aten me de papa me ye ne se me hu ne se ebia me na enye me fe me na me mpese ana me na me Christo ni a me gidi se Christo ni de eni kwan se me ma metifo a me mfa me she entu obi so because ye nia ye nye Christo ye hu de Christo pe eba ebia nipa ye outlooker but ye nia ye say Christo ya komemu na wo hwe nti no the best opportunity aye ne say oni nipa ko no be kasa one on one say oh we ni de na nka wo ye ne say anka me no me ni beje ho but still it's on the person say nipa ko no be accept and na say on accept but say one accept ya eye ono ene nyame asem mesre embu atenja nipa ko no me de me Christo sum no ana me Christo sum yo no sa na etreme na yanko ensem ne so a senior meridi asem natural brother Sami is not taking this comment lightly as sounded a word of caution to the loudmouth councillor to desist from his extending his buffoonery to his doorstep. Ti ka buffoonery anache say ha sa wo nkwasi asem no sebe wo jimi na wo jimi no memfa mba me punu ano eno na brother Sami ka tene na menka ana menkinkan ensema brother Sami kan airport was say I have not overgrown my hair.
So Councillor Lutrot must be very careful when he's dealing with me. He is warned. I am a man of God, just as Sonny Badu, and we have ministered songs that have released people from bondage. And if you insult us that we are getting mad, that is unfortunate. He knows that as men of God, if he provokes us and we react, he may even go mad. Immediately, I point my hand at Councillor Lutrot and I pray he will go mad. Brother Sami told Poma Chichiku on Diwule Musho on Kasapa FM. Intina asema Brother Sami ekanya ne say, wo Councillor Lutrot, o se mama mitiefu, mesrao, mitine sa na ete me ma emfu ye. Na hwe wo hu ye pa nsema wo kan fa me ho no, hwe wo hu ye, me ye nyame nipa. So Sonny Badu nso ye nyame nipa, ye to ndwom e ma nkrofo agi omo ho efi amanie mu. Na se wudi matem se me bodam fi se me jamiti e ma na ifudi a enye se wo be kan BBC hwe wo hu ye unim se me ye nyame nipa metene me nsa eto wo so na me bompa ya wo Councillor Lutrot se bu betumi abodam nti no hwe wo hu ye enye sa mema wabodam we ne nsema Brother Sami ekan na eno nso no mekasa wo so se on his own, Brother Sami has no power. Until no so, Sassam we are working mene no enya dwen se otene nsa ewo Councillor Lutrot so no bompire Councillor Lutrot be bompire no sorry obe bodam no mene no enhye da enya dwen ewo so sa me gidi se ni nia no ewo nyame nsa se nyame makwan a ena ebebem. Now Brother Sami maintained that he has not overgrown his hair, adding that it is not a sin for a man of God to allow his hair to grow. Sana Brother Sami can say, "Enya bone se bema ana nyame nipa bema utiefu na ye share eye Jesus movie ne sa nyama na o hwa omunia Peter munia no na wo muti hwiefu sa time no munyi omuti nti no beka se Abraham munia omo aye bone se omo mutiefu ana what you say na when asema Brother Sami edit to us say Rasta isn't a sin as Councillor Lutrot is saying. Allowing your hair to overgrow can't be a factor to being a man of God. Afro hair or Rasta is a choice. Even those with bald hair are more criminal than the Rastafarians. Now same way I work no the crepa as a Ghana na nyachum nya chumados nema obitifu and obi Rasta pe ye hu ne say oh nipa we waye Rasta nti no enya say ye de ye ho bono but a Rasta say no enya bone ene na Brother Sami eka say Ghana wo hwa ye ni ye bia na ye susu ye bi ye thinking bi ema ye hu so obi Rasta pe ne ye pese ye be fa na ejuma ne ye pese ye be we but omo yi sakora no aye hu omo se omo de amunye bone bia no omo kra na di bone essence Rasta for no na we ni asema Brother Sami ekan me gidi se asema Brother Sami ekan ne so no eto asum but bibia na mene no enya adwenye bibia wo ka se o kire ne nsa na otene ne nsa eto eye Councillor Lutrot so no obompa ya Councillor Lutrot be bodam no ho de sebe me hu ne se Brother Sami went too far but ni niamu no o hwe ne argument I think Brother Sami is right. Say Christosum ne de me de megidi say eye akomemu megidi say akomemu because obi betumi awo ho we trinity fine okwa asori fine okwa asori ye bibia trinity fine uhun na un say we de Christo ni but okokukomu ko ne fia boni a wodi no ukohu enipa we kum enye easy ba obehu obi na wa ye Rasta ana netiefu but ebanya mesoma osom ne nyame ondi boni bia oye nipa doye now so society be hu sa nipa na onu ne ti hu na funu mo se onu na oye bonsam onu na ese ho na mimi hu ne se ase eno no Ghana for bebre Christopher echitro ase ya adwen no e wo sa nyama ne so na ya na sebe enkoyie kakra na ye besesa ya adwen a ebeboa ye besesa ya adwen from seeing people
from seeing just the outlook appearance of people and judging them straight now. Say your best society was answer ne so a ebe boa yen bebre. Yeah, yen hu nipa yen be nipa. Devoid of nipa na ni appearance e bia yes atare a wo hye no hu ne say enye. Yeah, yen be nipa ne yen try say yen ni omo kasa ne yen hwe se ni abo mo dwen omo akomemu ansa na yetumi aka say oh nipa we de Kristo ni ampa na yehu outlook appearance pe yes o wutiefu Kristo ni enye say o yesi wo shempo ba bi kwa so ya yesi Kristo ni pa na wa shempo ba we o dress say kwa so ya yesi Kristo ni pa na wo kwa sorry wa dress say da bi enye say ye hye san nyama no na nyame mpo de wase Obama aboneyefo no nti no se nipa no wu ne so ye bone kra o de ma ne kwan no nkwa azore na ono na nyame ba ma no wo de wo se wo tene a nyame amba ma o nti tiefo eno ne ensema eda ho yes eno ne ensema eda ho trewa dwen wo comment box ni mo se so ni badun so reply to ensem we a me de bebrem mo trewa dwen e wo comment box ni mo me da say